Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Olemekezeka President amene atiyankhule motsogozana nawo iwowa ndi olemekezeka Richard Chimwendo Banda, amene ndi phungu wa ku Nyumba ya Malamulo komanso ndi Secretary General wa chipani cha Malawi Congress, amenenso ndi nduna yoona zamaboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe, kuti atiyankhule. Iwowa akamaliza kutiyankhula, ndizayitana magulunso angapo amene akhale akutiyankhula. Imeneyo Lilongwe Mbumba ikhale ikukonzeka pamenepo. Zikomo kwambiri. Teni dzanja mwamba, tichite kwacha wamphamvu. Kwacha chifukwa chani? Boma limene likugula bwino fodya la Kongeresi, nde boma limapangidwa ndi chipani ati. Dzanja mwamba, kwacha! Kwezani mawuwo, kwacha! Dr Chakwera, Dr Chakwera, boma, boma, tonsefe, tonsefe. Choyamba mulandire ulemu waukulu inu a State President a dziko lino la Malawi, Your Excellency Dr Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu wina upite kwa mayi wathu wa fuko, Mayi Monica Chakwera. Landirani ulemu waukulu inu Right Honorable Catherine Gotani Hara, amene muli Speaker wa Nyumba ya Malamulo komanso First Deputy President wa chipani cha mphamvu cha Malawi Congress Party. Landirani ulemu inu Mayi Abida Sidik Mia, Second Deputy President wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu upite kwa inu Honorable Sam Dalitso Kawale, nduna ya zaulimi, komanso nduna zonse zimene muli pano, komanso mwapadera Mayi Colleen Zamba, amene muli mlembi wamkulu mu ofesi ya President, komanso nonse ogwira ntchito ku nyumba ya Capitol Hill, ma PS ndi ena nonse, mwapadera ku nduna wa zaulimi, mulandire ulemu wanu. A President, ndipereke ulemu waukulu kwa a Regional Chair chigawo chino, Bambo Patrick Zeblon Chilondola, maboma 12, koma pano tidasintha dzina, timati nkhani yakwera mtunda. Ulemu wanu, komanso Mayi Wende Nalumo, komanso onse aku region, mulandire ulemu. Bwana, ndisayiwalepo anzanga onse aku National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party, mulandire nonse ulemu wanu, mwapadera Mayi Honorable Jean Sendeza, Director of Women, landirani ulemu, komanso mnyamata wometa mbalimbali, Baba Stephen Malondera, Director of Youth, landirani ulemu wanu. A President, ndipereke ulemu kwa mnyamata wochitachita, Honorable Jia, Alfred Jia, phungu wa Nyumba ya Malamulo kuno. Mulandire ulemu, Honorable Jia. Koma simunabwere nokha, taona aphungu ochuluka, ena ali pa sanja ino, ena ali pa sanja iyo. Mulandire ulemu. Ulemu upite kwa Mayi Esther Sagawa, meya wa mzinda wa Lilongwe, komanso makansala onse ali pano. Bwana, chifukwa cha nthawi, ndipereke ulemu kwa Senior Chief Chitukula, mafumu onse akuluakulu, matiye, komanso magulupu ochuluka amene mwabwera pano. Ndisayiwale inu a Chairman a Tobacco Control Commission, a Chairman a Auction Holdings, komanso inu a Chairman a Growers Association, mulandire ulemu. Koma ulemu wopambana tonse tsiku la lero upite kwa mulimi amene amayembekezera kuti tsiku lina ndifuna ndidzamve mtengo umene Chakwera andigulire fodya. Inu nonse alimi amene muli pano komanso amene mukumvera, mulandire ulemu wanu. A Purezidenti, ine ndayima pano kungofuna kuyamikira kuchokera ku chipani, kuyamikira ntchito imene mukuchita lerolo. Tisamayankhule mozemba. Pamene anzathu amalamula dziko lino, ulimi wa fodya udatsika pasi, anthu adasiya ulima, samapezekanso fodya, amakatenga wena ku Zambia, mwabwera naye ku Malawi. Mulimi anali pa chipsinjo choopsa. Mulimi amalira chifukwa ululu umene amakumana nawo kuchokera ku nazari. Ngati pali mbewu imene imayambidwa kulimidwa mwachangu, ndiye ndi fodya, fa imayambira ku nursery. Ngati pali mbewu imene imatenga ndalama za nkhaninkhani zochuluka, ndi fodya. Apurezidenti, mulimi wa fodya Chichewa chake anzathu aja samamvayi. Ululu umene amakumana nawo mulimi wa fodya samamvayi. Akabwera kuno udzakambirana ndi anthu ogula fodya, amanena mauti ndikunyenyani-nyenyani, ndikutibulani-tibulani, ogula fodya wonse nkuthawa. Pachifukwa chimenecho ogula fodya amangoti basi, tiwalekerere. Lero mwapanga ubale wamphamvu ndi anthu ogula fodya, makampani mpaka na 11 ogula fodya onsewo makhala mdziko lino la Malawi. Komanso mkaona kuti mlimi wanu akuzunzika, mumawayitana nkukhala pasi nkukambirana. Inuyo ndi ambassador number 1, kazembe number 1 walimi ndinuyo, President Dr Lazarus Makafe Chakwera. President asamanyenye wanthu ayi. President asamanyenye ogula fodya ayi. President asamanyenye mafumu ayi. President azikhala limodzi ndi wanthu nkumakambirana. Abwana, pamene tikukamba za fodya, tikukamba zokuti chuma chipita kwa wanthu. Ndimanena nthawi zonse kwa Malawi, palibe president adzatenge ndalama nkumagawa khomo ndi khomo, sizidzatheka. Ntchito ya president nkukonza mitengo yabwino yokuti mulimi akalima akagudwe mbewu zake. Mulimi akagudwa bwino mbewu zake, dziko limapita pachani kodi? Patsogolo. Tera president, izi muchita apazi ndiye kuti inuyo mwalowa mnyumba za anthu ambirimbiri amene amalima fodya. Kulimbi kuliso malonda a fodya, kumzuzu kuliso malonda a fodya, kuchinkhoma kuliso malonda a fodya, ndiye kuti kuthyolo kaya ndi kumzimba, onsewo maso awo lerolo akuyang'anira Chakwera. Atigula bwanji fodya Chakwera? Uthenga wabwino, Chakwera fodya augula bwino kwa alimi. Mulungu adzikudalitsana, President. Nimati ndithokoze ku nkhani ya fodyayi, komanso ndithokoze mitengo imene mwaonetsera ku nkhani ya soya. Soya chaka chino anthu agulitsa soya pa mtengo wabwino. Bwana, inu musanatenge mpando mu chaka cha 2020, soya amagulidwa 80 kwacha, 120 kwacha. Lero soya atu ndi makobidi, bwana, 2000 kumadutsapo chifukwa cha Chakwera. Izizi Mulungu adzikudalitsani. Tikambeza mtedza, kapena kuti sawa, Chichewa chakudowa, sawa, bwana, tsiku la lero ndi ndalama za nkhaninkhani. Munthu akumalima mtedza kapena sawa, ndikupangira amene sidziwa kuti sawa ndi mtedza. Sawa ni malonda. Sawa zikuthandiza wanthu, ndi chuma chopezekeratu kumudzi. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha Chakwera. Bwana, pali mbewu zambiri zimene akawale azitchule apa, mpenda dzuwa, mbewu zosiyanasiyana. Mwalowereranso ngakhale ku shuga, amene amalima mizimbe. Mwalowereranso mpakane kumpunga. Mwangotenga mlimi aliyense m'Malawi, inuyo mwangokhala kazembe wa alimiyo. Mulungu adzikudalitsani. Ife ngati chipani tikamati candidate wathu ndi Pholipholi, nkhanake imakhala iti kodi imeneyo? Bwana, ndimati ndithokoze chifukwa munazindikira kuti mulimi anyamule fodya akafike naye ku auction amafunika msewu wabwino. Msewu uwu ochoka apa mpakana ukafika ku Kalonga, kulumbadzi mpakana Kalonga, wakhala zakazaka, mapurezidenti umasankhidwa, msewu osagwiridwayo. Ngati msewu wayambidwa kumangidwa kuchoka kuno mpakana ku Kalonga, purezidenti wake ndi Chakwera. Izizi Mulungu akudalitseni, chifukwa msewu umenewu suthandiza afodya okha, ukuthandizanso katundu yense amene amachokera ku Tanzania kubwera dziko la Malawi. Ndiye kuti katundu aziyenda bwino, aziyenda mofulumira, mitengonso ya katundu izitsika, anthu nkumagula katundu pa mtengo wabwino. Komatu izizi a President simunachite ku misewu yokha, mwachitanso ku njanji. Mmene amayankhula Achilondola apa, njanji, sitima inalira. Ndimati, Achilondola, tauzani anthu, sitima ikulira. Dzanadzanali ADMARC alandira 1000 metric tons yachimanga kupyolera mu sitima imene ya President mwayikhazikitsa dziko lino la Malawi. Koma tikakamba za chitukuko cha njanje kunsanje, kunsanje mukupanga. Komanso bwana, inuyo mukamagawa zitukuko simungogawa chigawo chapakati chokha. Ndimapita kuzomba, ndapeza kuti kuchoka pa Balaka, msewu umene wakhala kuwavuta anzathu kwa nthawi yayitali, mwayamba kuumanga msewu wabwino kwambiri. Your Excellency, Mulungu adzikudalitsani. Fa anthu aku Balaka, akumachinga, akuliwonde amati boma mwina lapita lija liyathandiza, lidayambiramo mpaka nakumaliza, koma osatani kodi? Osathandiza. Inuyo mugawa chitukuko kwa wina aliyense. Mulungu apitirize kudalitsani. Za mulilongwe muno, za kuzomba, za kumangochi, za kuliwonde, nde zimenezo Amalawi audziona. President azikhala okonda dziko lake. Ndelero mmawa ndinazungulira 5:30 kuti ndione kodi makontrakta aja amanena achilondola aumangabe. Bwana, ine mpaka nadzana nayimbira Minister of Transport, Honorable Jacob Hala. Ndati, "A Jacob Hala, ndikuthokozeni. Kuchoka kuja kukaunda msewu umangidwa, msewu wakenso bwana wabwino, waukulu, wamphamvu, kudzafika mpaka napa pakanengo. Bwana, izizi muchita ndinu. Tikakamba za msewu umene ananena achilondola, panopatu anthu amene adabwera zaka 4 ku Malawi akafika tsiku la lero akumanena kuti, 'Kodi Chakwera adali kuti? Chikhala adabwera kale Chakwera, ibwe zinthu zitatani kodi zitayenda?' Tsono bwana, ndimati ndithokoze malo mwa chipani, malo mwa dziko. Ananena pano ena opemphera, ngati pali president wakumana ndi mavuto ankhaninkhani ndi inuyo. Koma ifeyo timati mwina mavuto aja akukanikitsani kupanga chilichonse chimene mukupangachi, koma mwaonetsa kuti mwali pamwamba pa mavuto. Mulungu wakupatsani nzeru, wakupatsani kuthekera. Lero tikukamba kuti tikumanga nyumba za polisi 4000 chifukwa cha inu. Anzathu aja adalibe mavuto, koma lo nyumba 50 sadakatha kutani kodi ulozi. Lero tikamati tikukamba za zipatala zing'ono-zing'ono 140, ma health post, mumanga ndinu. Posakhalitsa apa tikukupatsani program mukatsegule cancer center uku ka mu Central Hospital imene mwamanga ndinu bwana. Zonsezi mwachita munyengo imene Malawi wakumana ndi mavuto. Takumana ndi zilala, takumana ndi njala, zonsezi zachitika. Koma chopambana zonse, mvetserana Malawi, bajeti imene achita Chakwera chaka chino, choyamba mwayikamo ndalama za nkhaninkhani za ulimi, 99 billion yokhudza ulimi wanthirira, komanso kuti alimi mulandire ngongole za NEEF za ulimi zimene zithandize kuti ngati mmalima fodya mochepekedwa, aChakwera ayika ndalama kuti mukhale ndi fodya wochuluka, kuti ndalama zipite patsogolo. China mwachita chimene ife sitimachimvetsa ndikuyika ndalama zokwana 60 billion kuti igule chimanga, chifukwa chigawo chakuno, chigawo chapakati, kungoyambira Balaka kumabwera kuno, vula inadula chimanga choti chidzikhwima, kukhala njala yowawitsa Central Region mpaka na Northern Region. Koma inu mwayika ndalama zokwana 60 billion kuti zithandize kugula chimanga, anthu awalandire. Your Excellency, ine nimati ajamba kuvomera kale munthu kampeni sadatsegulire, kuvota sitidavote, a MEC sadalengeze, agwira microphone akuti, "Ndikadzaludza sinzavomera." Zili bwino pamenepo? Sanachite launch. Alengeza dzulo a MEC tsiku limene adzachite launch campaign, nde wanena kale yekha kugwira microphone, "He, ndikadzaludza sinzavomera." Bwana, munthu akangoyamba kugwira miyala nkumagenda, ndewu imene watani? Munthu waluza. De ine ndikuwuzeni bwana, mtima wanu ukhale m'malo. Anthu mukuwaona ndi angati mamkonda Chakwera? Takwezani manja. Mtima ukhale m'malo. Your Excellency, afune asafune, akhala kotsutsa boma mpaka na kalekale. Kotsutsa boma sitikhalako zaka 5, sizitheka. Akhala kumene kuja mpaka na kalekale. Ndipo inu bwana, mmene mmagwirira ntchito, simsankha Mchewa, Mtumbuka, Mlomwe, Muyawo, aliyense. Mmapanga chitukuko osasankha, mmachita appoint anthu pa mipando osasankha. Ena amandifunsa mafunso kuti, "Ayi, tamva anzathu akupanga ti ma alliance, kodi inu a Congress alliance yanu mpanga liti?" Ndeni manena kuti osadandaula. Alliance number 1, kugula mlimi fodya pa mtengo wabwino. Alliance yayikulu ndi iyi. Alliance number 2, kumanga zipatala 140 kuti azimayi azipita ku chipatala mosatani kodi mosavutika. Alliance number 3, kupereka madzi akumwa kwa Amalawi, asamamwe madzi azithaphwi. Ameneyo ndi Amalawi, alliance number 3. Alliance number 4, kupereka chitetezo kwa polisi, azipereka chitetezo ku dziko lonse, albino asaphedwenso m'Malawi, anzathu amene amaphedwa asaphedwenso. Alliance number 4. Alliance number 5, kumanga ma school block 11,000, mwana asaphunzire pachani kodi? Pamtengo. Imene ndi alliance, alliance yomaliza kuyanjanitsa mtundu wa chani kodi? Wa Malawi. Imene ndi alliance, alliance yeniyeni nkulemekeza mafumu, kulemekeza chikhalidwe. Tsono tikanena kuti ayi, bwerani tigwire ntchito limodzi, izingobwera kuti zipani tabwerani tigwire ntchito limodzi polemekeza alliance imene Chakwera wayipanga kale mdziko la Malawi. Alliance yopambana nkugwira ntchito ndi Amalawi. Alliance yopambana nkuyanjanitsa mtundu wa chani kodi? Wa Malawi. Bwana President, abwera ena tigwira nawo ntchito, titsegula makomo, koma akamabwera akhalewo anthu amene tiziyanjana potukula dziko la chani kodi? La Malawi. Ife zopha abino hayi, zosankhana mitundu hayi, ife zomati umachokera uku, umachokera uku hayi, posankha nduna kwangusankha nduna za chigawo chimodzi hayi, zomanyoza mtundu wa Malawi hayi. Pomaliza, anzanga akongeresi, mawu ndi awo, mumvere: timu yowina siponda, timu yowina sitani kodi? Munayiona Arsenal dzulo imaponda? Timu yowina siponda. Tawina 3-0 Arsenal, koma tinaponda? Ngati red card yapita ku Real Madrid. Oluza ndi amene amatani kodi? Amaponda. Musapange ziwawa, akongeresi. Mtsogoleri uyu amadana ndi ziwawa. Musapange ziwawa. Akufuna kuti mkambo panga ziwawa, dziko lizikamba za ziwawa. Tisiye zokavota. Voti yanu nchipolopolo. Voti yanu ndi chani kodi? Chipolopolo. Musalolenso kuti aja abwererenso mboma. Ngati dziko linakhala ndi mavuto ankhaninkhani chifukwa chapita Mutharika ndi boma lake la DPP, akabambe adali komweko. Munthu sukhala gavana wa Reserve Bank osakhala mbali ya boma. Ngati amakugulani mtengo wa fodya motsika, gavana amadziwa mtengo umene amakugulani fodya. Lero asakunamizeni kuti adzakuthandizani, ayi. Ndiye ndikufuna ndikupempheni nonse, ziwawa ayi. Tiye tipange ndani. Akabwera enawo ndi magalimoto wawo, magumbagumba awo, alola ena adutse. Timu yowina sitani kodi? Siponda. Osabwezera, osabwezera. Afuna tonse tidzimenyana, kenako tisakavote, adzapezepo namizira. Auponda, sabwereranso mboma. Wathu alipo Chakwera, ndipo sitikutuluka mboma. Tiwo tiwinanso pa 16 September 2025. Mulungu azikudalitsani. Pomaliza, nati ndipeze mwayiwu kuthokoza First Lady. A First Lady, ntchito mukugwira yolimbikitsa atsikana ndi azimayi, tikuti zikoma kwambiri. Mulungu azikudalitsani. Mukupereka chiyembekezo, mwasanduka role model ku dziko lonse la Malawi. Ife timafuna mzimayi amene tikamati mayi wa fuko, atsikana ndi anyamata, achemberi wonse azidziwa kuti mayi wachanuyo wa fuko. Amayi, mumakwana. Mulungu azikupatsani moyo wamphamvu ndi wathanzi. Ndangati makonda First Lady? Ndangati mamkonda Chakwera? Ndangati mamkonda Jiya? Ambuye akudalitseni. Zikoma kwambiri, alimi, zikoma kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.